Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. 40-нчы дарс. Бабу тааввуз баъда дуаил истифтагь. Гьали шо дуаны охугъан сонг, алгьам охугъунча алдын дагъы да сюннет бола ахырынчы айтмагъа: «Аузу биллагьи минаш шайтанир ражим», – деп. Шо баянлыгъы. Ваълам, сен бил, аннал лафзал мухтар, аннал лафза, лап да сайлангъан, аннал лафз деп айтагъан зат калима, айтагъан къайдасы. Ал мухтар, сайлангъан, фит тааввузи, аузуну айтагъан заманда нечик айтма тарыкъ? «Аузу биллагьи минаш шайтанир ражим». Дагъы да башгъа къайдалар да бар, шу лап токъташгъаны. Гьа, шайтандан сакъ болмакъ учун намазда шусу. Дагъы да бар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам къала, айтды, къаблал къираати, охугъунча алдын алгьамны, фиссалати, намазда: «Аузу биллагьи минаш шайтанир ражим. Мин нафхигьи ва нафсигьи ва гьамзигьи». Сонг охума башлай: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Алгьамдулиллагьи раббил аламин». Муна дуа гёнгюнден билме тарыкъ сизге. «Аузу биллагьи минаш шайтанир ражим. Мин нафхигьи ва нафсигьи ва гьамзигьи». Къысгъа дуа. Гьали не маъналары бар муну? Аузу, мен сакъ боламан, биллагьи, Аллагь булан, минаш шайтани, шайтандан, ар-ражими, оьзюгер налат берилген. Сонг, мин нафхигьи деген зат, шайтандан гелеген оьктемлик бар чы адамгъа, адамны юрегине гелеген, шо внушать этеген. Нафхигьи десе, о шайтандан таба гелеген оьктемлик. Ва нафсигьи, шайтанны стихотворениялары. Гьали неге шайтанны стихотворениялары? Шайтанны стихотворениялары не эте? О намаз къылагъан заманда сагъа къайда ойлар гелтирип тура. Онда, гьана, онда, онда этим, онда этим, онда этим, онда этим деп. Стих къурагъан адам йимиксен намазда. Сен намазгъа гиргинче алдын, гьа? Ойлашып къара. Башынгда бир зат да ёкъ. Гьали мен намаз къыламан деп оьре турасан, дюр чю. Сонг, намаз къылып битген сонг, алып къагъызда, ручкада алып, язма къара гьали. Нечакъы зат ойлашып къойгъансан намазны ичинде. Намаз къылып битген сонг, гьали мен нечакъы зат эсиме гелди намазда деп ойлашып, барын язма къарасанг, почти бир бет бола. Шончакъы зат, кёп зат ойлашып къоясан аз заманда. Булай олтуруп турагъанда бир зат да ойлашмай эдинг. Намазгъа гиргенде полный программа ишлеме башлады. Ту, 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 ту. Неге? Ма шайтан къоймай. Къайда оьзю ойланы гелтирип тура. О саялы шайтанны стихотворениялары. Намазы битген сонг язып боласан. Ручкада, тетрадда тутуп. Ахырынчысы, ва гьамзигьи, шайтандан гелеген жунун, авлалыкъ. Гьали шайтан гирише чи сагъа. Сен башынгны авла эте. Я сен оьзюнг оьзюнг булан управлять этмейсен намазда. Гёремисен? Гьали Али Мугьаммат, бир зат да ойлашма десем, сен бираз сакъланып боласан. Гьали я бир затны ойлаш десем, только шу бир затны ойлашып боласан. Намазгъа гирсенг, 100 тюрлю затны ойлашасан. Автоматически, полный программа ишлей. О саялы шу дуа охумагъа бек герек намазда. Гьали сонг шу аузу айтгъан дуа бар чы, гьали биревлер эсине геле ала, борч охума. Гьали шуну айтсанг, борч деп эт, борч тюгюл. Иълам, сен бил, анна тааввуза, аузу айтмакъ, мустагьаббун, сюннет, лайса биважибин, борч тюгюл. Лав таракагьу, эгер къоюп къойса айтмай, лам яъсам, гюнагь болмай. Ва лам табтул, бузулмай, салатугьу, намазы. Саваан, сюйсе, таракагьу, ону къойсун, амдан, биле туруп охумай, гьа, тургъан намазгъа бисмилла деп алгьам охумай башлай. Ав сагьван, яда унутуп къалды. Бир зат да болмай. Ва ла ясжуду, Бир зат да болмай дегенде, шайтанлар гележек, нечакъы сюйсенг де. Амма намазынг бола. ولا يسجد, сужда этмез. للسهو. Гьа, мен аузуну унутуп алдым деп, намазны артында унутгъан саялы, للسهو, унутгъан саялы сужда этмей. وهو, шо аузуну айтмакъ, مستحب, сюннет, في جميع, бары да, الصلوات, намазларда, ратибат, сюннет, тагьажжуд, витру, эртен, тюш, ясин, разницасы ёкъ. الفرائض, борчлары, والنوافل, сюннетлери, كلها, бары да. ويستحب, дагъы да сюннет бола, في صلاة الجنازة, жаназа намаз къылагъанда Аллагьу акбар деп башлап ёкъ. О да намаз чы. على الأصح, токъташгъан сёзге гёре. ويستحب, аузуну айтмакъ сюннет бола, للقارئ, Къуранны охуйгъан адамгъа, خارج الصلاة, намазны ичинде болмай, оьзю башына Къуран охуй буса да, аузу булан башланмакъ. بالإجماع, единогласно. Единогласно деп айта, бары да учёныйлар шо аузуну айтма тарыкъ. Гьали Къуран охуй бусанг да уьйде башлап, бисмилла деп башлап къоймай, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Дагъы да, واعلم, сен бил, أن التعوذ, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم-ни айтмакъ, مستحب, сюннет, къачан? في الركعة الأولى, биринчи ракаатда, باتفاق, единогласно. Иттифакъ да, ижмаъ да почти бир зат йимик. فإن لم يتعوذ, биринчи ракаатда алгьам охугъунча алдын аузуну айтмаса, في الأولى, биринчисинде, أتى, шону гелтирер, ай, охур, به, шону, في الثانية, экинчи ракаатда. فإن لم يفعل, экинчисинде этмесе, ففيما بعدها, уьчюнчюсюнде. فهل تعوذ, эгер биринчи ракаатда аузуну айтса, في الأولى, биринчисинде, هل يستحب, сюннет боламы, في الثانية, экинчисинде дагъы айтмагъа, экинчи ракаатда алгьамны? أصحهما, токъташгъаны, أنه يستحب, сюннет бола. Бары да ракаатда гьар тургъанда алгьам охумагъа, аузуну айтмагъа сюннет бола. لكنه, тек болса да, في الأولى, биринчи ракаатда алгьамдан алда аузуну охумакъ, آكد, бек гючлю сюннетдир. Англадынгмы? Бек гючлю. Бирисилерден биринчисинде бек гючлю. Тек аузуну токъташгъан сёзде айтма тарыкъ ичинден. Эшитгенмисиз, бир сама имам аузуну къычырып охуп? Охумай. Бисмилланы къычырып охуй, аузуну ичинден охуй. Токъташгъаны аузуну ичинден охуп. والحمد لله. والسلام عليكم ورحمة الله. تقبل منا بجاه المصطفى. الفاتحة.